Patoluhon, martumpol dohot marhata sinamot. Martumpol. Martumpol lapatanna marpadan manang marjanji di jolo ni huria dohot di jolo ni natorop. Ala naeng manjalo pasupasu parbagason ma pangoli dohot boru muli. Ndang apala sude huria gereja patupahon partumpolon. Na deba cukup ma holan mendaftar natoras ni pangoli dohot natoras ni boru muli tu kantor ni gerejana. Dung i ditingtinghon huria i ma di parmingguan na mangihut. Di HKBP di partumpolon dipatupa do kebaktian na jempek singkat, somalna di botari manang di parnangkok ni mataniari. Molo di parserahan on sai dipatupa do i di parnangkok ni mataniari, ala na dilanjuthon do i annon tu na marhata sinamot. Jadwal martumpol dipatupa do i sada manang dua minggu andorang so manjalo pasupasu di gareja. Dung sidung martumpol ditingtinghon huria i ma i di parmingguan na mangihut dua hali marturutturut, tingting parjolo dohot tingting paduahon. Alai olo do holan sahali tingting, ala sompit ni tingki manang ala ni pangoli manang boru muli ingkon borhat tugas tu luar kota manang ala ni partimbangan na asing. Lapatan ni ditingtinghon di huria gareja i ma songon boaboa patariashon huhut mangalehon tingki tu ruas i, atik beha adong na keberatan di sangkap na naeng marbagas i. Misalna ala adong dope bogasna manang janji ni pangoli manang boru muli tu halak na asing. Ia ulaon martumpol on ulaon huria do i, ndang termasuk on ulaon adat. Marhata sinamot. Sinamot i ma arta manang barang berharga songon ringgit, sitio, soara, atau uang tunai, mas, pinahan sipasahaton ni paranak tu parboru di ulaon pangolihon anak manang pamuli boru. Alana najolo di bona pasogit sinamot ndang sae holan marrupahon ringgit, sitio, soara. Alai ingkon sai ditambai dope i dohot angka barang na arga, umpamana barang mas, perak, horbo, hoda manang lombu. Alai anggo nuaeng on tarlumobi di parserahan termasuk di Pekanbaru on, dipasada nama i marrupahon uang tunai. Sinamot on ma na nidok ni parboru songon tuhor ni boru. Di Toba somalna ulaon unjuk i dipatupa do di alaman manang di huta di paranak. Didok ma i taruhon jual. Jadi sinamot na nilehon ni paranak i polin do i tu parboru, lapatanna ndang dibahen i tu na mosok biaya pesta. I do alana i anggo najolo di na pamuli boru, sai na maruntung do parboru molo binereng sian segi materi. Alai di tingki saonari on tung pe ulaon i di alaman di paranak, pihak parboru nunga ingkon manambai tu haporluan perkawinan ni boruna. Tarlumobi molo ulaon unjuk i di alaman ni parboru, goarna dialap jual. Misalna laho melengkapi pakean dohot perhiasan ni boruna i, ndang hea be tuk sian sinamot i. Baliksa manambai dope parboru laho mangalehon tu suhi ni ampang na opat dohot tu tulang ni hela, i ma songon tintin marangkup. Catatan. Na nidokna suhi ni ampang na opat i ma pamarai, i ma haha manang anggi ni parboru i. Sijalo bara manang simolohon, i ma iboto ni boru ni muli. Namboru manang pariban ni boru muli, upa parorot. Tulang ni boru muli, goarna sijalo todoan. Di parserahan on pada umumna mangkatai taringot tu sinamot, dipatupa do i dung sidung martumpol, i ma di bagas ni parboru i, jala digoari ma ulaon i marpudun saut. Dison nunga dipasahat paranak patujolo ni sinamot tu parboru. Sebagian besar hira-hira saotik nai nama sian sinamot i na so dipasahat manang ditinggalhon. Marpudun saut lapatanna, saut ma ulaon i. Jala sude naung nihataan ni angka na tua-tua ndang boi be munggil-unggil. Molo adong na mangose boi do i gabe mardandok. Di ulaon hata marsinamot nunga tangkas sude ditaringoti sahat tu ulaon unjuk. Songon na padasiphon pangkataion angka naung dihatai di tingki na marhusip. Ndang mardalan pinggan panungkunan di na marpudun saut manang di na marhata sinamot. Jala todoan tu suhi ni ampang na opat biasana ndang dipasahat dope disi. Ia ulaon marhata sinamot nunga sipata gabe ulaon na balga. Lumobi molo ulaon unjuk di ari na naeng ro on, na naeng sipatupaonna, antar dao sian huta ni parboru. Misalna di luar ni propinsi, alana hira disi nama parboru berkesempatan laho manjalo singirna. Sasintongna di na marhata sinamot, boi do sesuaihonon tu torop ni angka na ginokkonna. Lapatanna boi do hula-hula i sada manang dua ripe sian paranak, songon i nang sian parboru. Hula-hula tangkas manang hula-hula na solhot. Fungsi ni hula-hula di na marhata sinamot i ma songon na manyaksihon dohot maniroi ulaon i. Atik tung adong pangkataion di antara pihak paranak dohot parboru na so mardomu. Bona tulang, tulang rorobot, hula-hula ni haha anggi dohot hula-hula anak manjae ndang pola sada kewajiban ingkon ro manang parsidohot di na marhata sinamot. Alana ndang adong dope pangkataion disi na porlu sahat tu nasida. Torop ni paranak di na marhata sinamot i boi ma antara 15 tu 20 ripe, songon i nang torop ni parboru. Denggan do parsidohot dua sampe tolu ripe dongan sahuta sian na dua bola pihak. Partording ni na marhata sinamot. Di ari naung binuhul ro ma paranak mamboan indahan na las dohot na marmiak-miak, rap dohot na margoarna. Parboru pe tong ma paradehon sipanganon manambai na binoan ni paranak i. I ma songon indahan na las, lompan, jagal manuk manang rambingan, dengke dohot sayur manambai na binoan ni paranak i. Alai molo holan sipanganon do binoan ni paranak i, olo do ndang cukup i. Molo di parserahan marhata sinamot dipatupa do i dung sidung martumpol. Na somal di Toba, molo di tingki na naeng marhata sinamot dung sahat rombongan ni paranak tu alaman ni parboru, laho ma sahalak boru ni paranak i paboahon naung sahat nasida, huhut manungkun manang naung rade do parboru i manjangkon haroro nasida. Dung rade parboru i masuk ma rombongan ni paranak i tu bagas ni parboru, huhut mamboan sipanganon na binoan ni nasida jala dipeakkon ma di atas meja. Dung marsijalangan jala renta parhundul ni nasida, sahalak sian na tua-tua, hira songon protokol sian paranak mangkatahon taringot tu sipanganon na binoan ni nasida. Didok ma tarsongon on: Di hamu hula-hula nami, didok ma marga ni hula-hula i. Dison ro do hami marnatampak na mardongan tubu dohot boru nami, songon i naung hula-hula nami dohot tulang mandapothon hamu. Mauliate ma di Amanta Debata pardenggan basa i. Alai hipas do hamu dohot dapot nami, suang songon i nang hami pamoruanmuna ro mandapothon hamu. Siala las ni roha nami huboan hami do sipanganon na tabo. Pangidoan nami nian raja nami asa sigati hamu ma, buti ma. Sahalak sian na tua-tua ni parboru mangalusi, tarsongon on ma didok: Di hamu pamoruan nami raja, didok ma marga ni paranak i. dohot di sude uduranmuna. Mauliate ma tutu tadok tu Amanta Debata, ala hipas do hamu ro mandapothon hami tu bagasnami on. Suang songon i nang hami hipas do dapotmuna. Songon na nidokmuna i diboan hamu sipanganon na tabo sipalas rohanami. Mauliate ma di hamu jala on pe sigatannami ma. Dung disigati pihak parboru na binoan ni paranak i, didok ma nunga suman be. Dung sidung disigati, disuru parboru i ma boruna laho paturehon huhut paradehon sipanganon. Laos dohot ma boru ni paranak i paradehon sipanganon i. Alai na binereng di parserahan on, ala naung rap hian sian gareja di tingki na martumpol, hira langsung nama paranak rap dohot parboru tu bagas ni parboru. Jala rap hundul nasida sambil paentehon angka tondong tutur na so ro dope. Sipanganon na binoan ni paranak langsung nama dijalo parhobas ni parboru, jala dibuat tu dapur. Jadi dung hira-hira singkop ro angka tutur undangan, dimulai ma marsipanganon. Jala andorang so marsipanganon dipasahat paranak ma jolo tudu-tudu ni sipanganon tu parboru. Songon i nang parboru pasahat dengke tu paranak. Marsipanganon. Ala paranak do na ro mamboan sipanganon, laos nasida ma na mamilang tangiang mangan. Dung sidung marsipanganon diuduti ma muse tu na marbagi jambar. Tarsongon on ma parbagian ni parjambaran songon usul dope on. Jambar tu paranak. Sambola na marngingi hambirang, satonga osang, dua soit, satonga rusuk panamboli. Jambar tu parboru. Sambola na marngingi siamun, satonga osang, dua soit, satonga rusuk, ihur-ihur tu suhut parboru. Alai na somal di pangarantoan on osang ndang dibola, jambar tu parboru do i sude. Alai marningot hita tu adat sian luat na asing, ia osang dipasahat nasida do i tu hula-hulana. Jadi alani do umbahen niusulhon asa dibagi dua ma osang i, parsiamun ma tu parboru, parhambirang tu paranak. Catatan, molo marhata sinamot ndang dope didok jambar na gok lengkap. Masisisean. Anggo na jolo somal do masisisean na mardongan tubu, pihak paranak songon i nang pihak parboru. Masirenggetan didok goarna, dung i pe asa parboru manise manungkun paranak tarsingot tu sintuhu ni indahan masak dohot di haroro ni paranak i. Alai ala mangkabit tingki langsung nama pihak parboru manungkun pihak paranak. Tarsongon on ma partording ni na masisisean molo di parserahan on. Parboru, mangkatai ma hita amangboru. Parjolo ma tapasahat hamauliateon ni rohanta tu Amanta Debata, ala asi dohot holong ni rohana, na mangiring-iring hita saluhutna sian angka ingananta be ro tu bagas na marampang na marjual on. Sigomgom pangisina di bagasan hahipason dohot las ni roha do hita nuaeng. Ia nunga hundul hita di atas ni amak tiar, sai tiar ma tutu panggabean, tiar parhorasan di hita on saluhutna. Molo di gedong jala pake kursi didok ma ia nunga hundul hita di kursi na hot, sai hot ma panggabean songon i nang parhorasan di hita on saluhutna. Nunga tutu bosur hita mangan sagat marlompan juhut, dohot minum aek sitio-tio, sai pamurnas ma i tu daging, saudara tu bohi. Sipaneang holi-holi ma i jala sipasindak na panaili. Didok hata ni natua-tua raja ni boru. Sai jolo ninangnang do asa ninungnung, sai jolo pinangan do asa sinungkun. Antong dia ma langkatna, dia ma unokna, Dia ma hatana, dia ma nidokna di sipanganon na pinasahatmuna, na boi begeon sipareon jala na boi peopon ni roha. Songon hata ni natuatua na mandok, sande ma ninna sige di bungkulan ni sopo, bangko ni hata do manise, molo so apala tangkas dope binoto. Antong alusi hamu ma raja ni pamoruonnami. Paranak. Di hamu raja ni hulahulanami, andorang so hualusi hami sungkunsungkun ni raja i, parjolo ma tutu hupasahat hamauliateon ni rohanta tu Amanta Debata pardenggan basa i. Alai asi dohot holong ni rohana mangiringiring hita saluhutna ro tu bagas na marsangap na martua on. Di bagasan hahipason jala di bagasan las ni roha do hita sude. Nuaeng alusannami ma tutu sungkunsungkun ni raja i. I ma tutu rajanami, gabe ma hita angkup ni na horas pasupasuon ni Amanta Debata. Ia nunga hundul hita tutu di atas ni amak tiar, sai tiar ma panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita on saluhutna. Songon i nang tu joloan ni ari on. Di huhuasi ni sipanganon na hupatupa hami, gabe ma rajanami na taula i, asa adong habosurhononta. Jala sinur ma pinahan na tapahan i, asa adong hasagathononta. Ia nunga dipaboa hamu naung bosur mangan indahan na las jala sagat marlompan juhut. Sai pamurnas ma i tutu tu daging saudara, tu bohi. Sipasindak panaili ma i sipaneang holiholi di hita on sasudena. Asa songon hata ni natuatua ma dohonon. Sititi ma sigompa hodong bahen las ni ruma. Otik so sadia pe na hupatupa hami i, sai dipasupasu Tuhanta i ma i di hita on saluhutna. Rajanami, ia sintuhu ni sipanganon na hupatupa hami i, panggabean parhorasan do rajanami. Parboru, i ma tutu raja ni pamoruonnami, nunga manise hami mangalusi hamu, panggabean parhorasan do hape hata ni sipanganon na pinasahat ni hamu pamoruonnami. Asa bagot na marhalto ma na niagatan ni robean, horas ma amanta raja dohot inanta soripada na manganhon. Sai tamba ma hamoraon di hamu pamoruonnami na mangalean. Hauma ni parsambilan ninna jonok tu pargadongan, sai martambatamba ma di hamu angka parsaulian, mardapotdapot nang angka pansamotan. Alai raja ni boru, adong do hata ni natuatua na mandok, asa hundul songon anian, jongjong songon pangurgasan, asa tangkas hita dapot parsaulian, songon i nang di parhorasan. Songon hata ni natuatua na mandok, marangkup do ninna na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan. Asa tangkas ma tutu uju Purba tu Mangkasan dompak Angkola. Asa tangkas ma hita maduma, jala tu Mangkasan ma nang hita mamora. Antong di hamu pamoruonnami, angkup ni hata na uli dohot na denggan, sitangkas ni panggabean dohot parhorasan, tung denggan ma dipaboa raja ni pamoruonnami. Paranak. I ma tutu raja ni hulahulanami. Ia marpanungkun ma raja i di siangkupna songon na hundul, siudurna songon na mardalan, sitangkas ni panggabean dohot parhorasan paboaon ma tutu. Rajanami, ia di bulan na salpu i laho do anaknami mardalani tu hutamuna on, pajumpang bohi ma ibana dohot boru ni raja i. Mangkatai jala martarombo, gabe ma sibotoan ma nasida. Na marboru ni tulang do hape anaknami tu boru ni raja i. Dung piga-piga hali pajumpang jala mangkatai rajanami, tubu ma holong di nasida jala masiunduhan hata laho mamungka pardongansaripeon na imbaru. Tudos tu tona ni natuatua na mandok, Balga ninna anak pangolihonon, balga ninna boru pahutaon. Ala ni i rajanami, na manomba ma hami parjolo, asa jangkon hamu ma nian anaknami on laho gabe helamuna. Alai rajanami, di haroronami di tingki on tong do parjolo hami marsantabi hami rajanami. Alana molo mangasahon sibahenon do rajanami, tung so bolas dope hami nian mandapothon hamu. Alai ala tangkas do diboto hami, na burju marianakhon do hamu rajanami. I do umbahen na hubaranihon hami ro mandapothon hamu, molo tung siat pangidoannami, laos di tingki on ma nian hami laho pasahathon somba ni uhum, somba ni adat nian tu hamu rajanami. Songon hata ni natuatua na mandok, uli otik godang so sadia. Jadi olat ni na tarpatupa jala tarbahen hami rajanami, di tingki on ma nian sombahononnami somba ni adat dohot uhum tu hamu rajanami. Jadi i ma songon angkup ni panggabean dohot parhorasan na boi pasahatonnami tu hamu rajanami. Boti ma. Parboru. I ma tutu di hamu pamoruonnami. Nunga tangkas dipaboa hamu di siangkup na songon na hundul, sidongan songon na mardalan, angkup ni panggabean dohot parhorasan di ulaonta sadari on. Jala toho do songon na nidokmuna i, adong do tona ni natuatua na mandok, balga ninna anak pangolihonhonon, balga ninna boru pahutaon. Nunga marsiunduhan hata tutu borunami didok hamu dohot anakmuna, i ma na naeng mamungka pardongan parsaripeon na imbaru. Alai nang pe songon i amangboru, asa botoonnami mangalusi hamu, jolo husungkun hami ma jolo borunami. Dung i disuru raja parhata ni parboru i ma sahalak boru hela, nasida laho manungkun boruna i manang na toho do naung dijalo hata ni paranak i. Dung ro alus sian boruna i naung sintong dijalo hata ni anak ni paranak i, diuduti ma muse pangkataion. Catatan, molo di parserahan on, ala nunga diboto naung marsiunduhan pangoli dohot boru muli di tingki na martumpol, ndang disungkun be boru muli. I ma tutu di hamu raja ni pamoruonnami, toho do naung dijalo borunami hata ni anakmuna. Nang hami pe dohononnami do, sai rongkap na gabe, rongkap na sarimatua ma borunami i dohot anakmuna tu joloan ni ari on. Asa anggiat ma nasida masibar songon ambalang, marrongkap songon tuak, jala tongtong sada nasida songon daion mual. Asa nuaeng pe songon nidok ni natuatua ma dohononnami. Nunga pitu lilinami, paualu jugiannami. Nunga uli nipinami, ala nunga ro hamu manggohi hajutnami. Jadi nuaeng pe raja ni pamoruonnami, piga ma dorbia, piga lombu, piga hoda asa huboto hami mangarade batahi laho mangalai tu bara ni rumanami. Jala sadia godang ma mansere dohot ringgit asa botoonnami mangarade puronami laho ingananna. Ai tangkas do huboto hami, pat ni gaja do tu pat ni hora, anak ni raja do hamu, pahompu ni na mamora. Ala ni i didok rohangku, ndang tuktuhon be batu dakdahan simbora, ndang tuturan datu ajaron na marroha, ai tung na malo do hamu jala sigodang botobotoan. Jadi on pe raja ni pamoruonnami, angka dia ma sipasahatonmuna sian na hugoari hami nangkin, na gabe sinamot ma ni borunami, hatahon hamu ma sian i. Paranak. Di hamu raja hulahulanami, Ia taringot tu somba ni uhum, somba ni adat songon sinamot ni boru ni raja i, i ma na ginoaranmuna nangkin, tung mansai na uli do i rajanami pangidoanmuna i. Toho do i rajanami, najolo godang do dorbia, lombu dohot angka arta na asing. Alai rajanami, ianggo apala di tingki on ndang adong be i rajanami. Nunga habis tu parsingkolaan, songon i tong na laho pasingkolahon na naeng helamuna on. Ndang tardanggur be na gantung di dolok ni Sipakpahi, ndang haingotan be angka na dung songon bongka ni siapari. Jadi pangidoan dohot elek-eleknami tu hamu rajanami, tung ringgit sitio soara i ma sipasahatonnami tu hamu. Jala molo tung boi nang pangidoannami, rambu pinudun ma rajanami sinamot na naeng sipasahatonnami. Alai andorang so huhatahon hami, mangido jolo hami di tingki, asa jolo marsisungkunan hami dohot dongan tubunami, dongan sahuta boru songon i nang di na mangido paniroion hami sian hula-hulanami. Parsinabung, diarahon ma bohina tu dongan tubu boru. Di hita na mardongan tubu dohot di hamu bere, boru bere, ibebere songon i nang tu hamu dongan sahuta, tarlumobi di hamu hula-hulanami. Pinangido do di tingki tu raja i, asa jolo marsialapan hata hita, marsiajar-ajaran jala asa jolo sada hata ma hita nian. Di na laho pasahat somba ni uhum, somba ni adat tu raja i. Jadi songon on ma na konsep na boi pasahatonnami tu hita sasude. Parjolo, ia ulaon na naeng ro on ba taruhon jual ma di hita ma bolahan amak. Na paduahon, ia sinamot na naeng sipasahaton tu raja i ringgit sitio soara ma, rambu pinudun jala molo boi pangidoan asa sisahali mangelekhon ma hita tu raja i di hata ni sinamot na naeng sipasahatonta. Jadi songon i ma konsep na hupasahat hami, asa jolo tangkas ma ajari jala tambor-tambori hamu hami. Mauliate. Hata on parjolo ma hupasahat hami tu hita na mardongan tubu. Dongan tubu. Di hamu parsinabungnami. Tangkas do hupaihut-ihut hami aha na pinasahatmuna tu hami. Na manggogohon nama hami nuaeng di pangidoanta tu hula-hula i raja i. Asa rade roha ni raja i. Sisahali manombahon, sisahali mangelekhon ma hita di sinamot ni boru ni raja i. Boti ma. Parsinabung. Nuaeng hupasahat ma tu hamu boru bere dohot ibebere. Boru bere ibebere ni paranak. Mauliate ma di hula-hulanami na mangalehon tingki di hami di ulaonta sadari on. Ia sian hami boru songon i nang beremuna na dohot do hami mangelek-elek hula-hula ni hula-hulanami naung ditariashon hamu nangkin. Sipanolopi ma hami di angka sangkap na uli dohot na denggan sian hula-hulanami. Boti ma. Parsinabung, hupasahat ma muse tu hamu dongan sahuta. Dongan sahuta, mauliate ma, nang hami pe sian dongan sahuta sipanolopi ma hami, asa sisahali mangelekhon ma hita tutu di sinamot ni boru ni raja i. Boti ma. Parsinabung, nuaeng hupasahat ma muse tu hamu hula-hulanami, ajari jala tambor-tambori hamu hami. Hula-hula ni paranak. Mauliate ma tadok tu Amanta Pardenggan Basa i, ala na dohot do Ibana paniroi di ulaonta sadari on. Jala tu hamu marga ni suhut paranak, Dohononnami ma, songon dia ma na denggan na boi tarbahen hamu tu lahulamuna, i ma ulahon hamu, alana adong do hata ni natuatua na mandok: Ndada ala ni godangna umbahen na niahan, ndada ala ni otikna umbahen na nitinggalhon. Sai sahat ma panggabean, sahat parhorasan di hita on saluhutna. Boti ma. Parsinabung. Mauliate ma di hamu raja ni dongan tubu, boru, bere, ibebere, songon i nang di hamu raja ni dongan sahuta. Lumobi ma tu hamu raja ni hulahulanami. Nunga tutu satolop hita di na pasahat sinamot ni boru ni raja i. Asa sisahali mangelekhon ma hita, jala ringgit sitio soara i ma tapasahat tu raja i. Jadi nuaeng pe di hamu raja ni hulahulanami, nunga dibege hamu ia hami na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, nang hami na mardongan sahuta, suang songon i di na hujalo hami panuturion sian hulahulanami, naung sada hata hami, i ma, parjolo ma dohononnami, ia ulaon na naeng ro on taruhon jual ma. Di hami ma bolahan amak, jala somba ni uhum, somba ni adat na naeng sipasahatonnami tu hamu songon sinamot ni boru ni raja i, ringgit sitio soara, i ma rambu pinudun, jala sisahali mangelekhon ma hami rajanami, laho pasahathon sinamot ni boru ni raja i tu hamu. Songon hata ni tangiang, songon i ma jolo hatanami tu hamu rajanami, boti ma. Catatan, taringot tu sisahali mangelekhon, denggan do jolo marhusip laho mambuat kesepakatan. Parsinabung ni paranak dohot parsinabung ni parboru, unang adong na mulak-ulak tu bona muse. Parsinabung parboru. Jadi di hamu raja ni pamoruonnami, nunga tutu dipasahat hamu pangidoanmuna tu hami. Antong nang hami pe lehon hamu ma jolo tingki di hami, asa masisungkunan nang hami na mardongan tubu, boru, bere dohot dongan sahutanami, tarlumobi di panirorion ni hulahulanami. Jadi on pe di hita na mardongan tubu, boru, bere, ibebere, songon i nang hamu dongan sahuta, lumobi di hamu horong ni hulahulanami. Nunga rap marbinege hita di pangidoan ni raja ni pamoruonta, apala di tingki on. Didok nasida ia taringot tu sinamot sipasahaton nasida, ringgit sitio soara ma jala sisahali mangelekhon manang sisahali manombahon. Jala ulaon i taruhon jual, songon dia ma alusta tu pamoruonta. Parjolo hupasahat hami tu dongan tubu. Dongan tubu ni parboru. Di hamu parsinabungnami, nunga tangkas hupaihut-ihut hami pangkataionmuna dohot raja ni pamoruonta. Songon dia naung dihatahon hamu, laos songon i ma nang hatanami sian dongan tubu, sisada hata ma hita, boti ma. Parsinabung, hupasahat hami ma muse tu boru, bere, ibebere. Boru ni parboru. Parjolo ma hupasahat hami hamauliateon ni rohanami di hamu raja ni hulahulanami, naung pasahathon pangkataion on tu hami pamoruonmuna dohot horong beremuna. Ia taringot tu elek-elek ni paribannami di sinamot na naeng sipasahaton nasida tu hamu raja ni hulahulanami, ba songon dia ma naung dihatai hamu, ianggo hami sian pamoruonmuna dohot beremuna, satolop ma hami di sude angka na uli dohot na denggan, boti ma. Parsinabung, hupasahat hami ma muse tu hamu raja ni dongan sahuta. Dongan sahuta ni parboru. Horas jala gabe ma di hita sasudena, lumobi di hamu suhutnami. Mauliate ma pinasahat tu hamu suhutnami, ala dipajagar hamu pangkataion on tu hami dongan sahutamuna. Nunga hubege hami pangkataionmuna na masipaolo-oloan jala masipaune-unean taringot tu sinamot ni borunta. Ianggo hami dongan sahuta sipanolopi na uli na denggan ma, songon hata ni natuatua dohononnami, aek godang aek tu aek laut, dos ni roha sibaen na saut, boti ma. parsinabung, nuaeng hupasahat hami ma muse tu hamu raja ni hulahulanami, hulahula ni parboru. Parjolo mauliate godang hupasahat hami tu hamu pamoruonnami, ala dipasahat hamu pangkataion on tu hami laho maniroi hamu. Taringot tu pangidoan ni raja ni pamoruonmuna, nunga marsialusan hamu songon ogung na uli, jala tangkas do hupaihutihut hami di ulaonta sadari on. Jadi songon dia ma naung tinolopanmuna, anggo sian hami horong ni hulahulamuna, manolopi ma hami asa dapot hamu ma songon nidok ni natuatua na mandok: Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe, ai nunga denggan hamu hubege hami marsipaolooloan. Amporik marlipik, onggung marbabang, gabe do parsinamot na otik, gabe do nang parsinamot na godang. Botima. Parsinabung parboru. On pe di hamu raja ni pamoruonnami. Nunga satolop hami na mardongan tubu, boru, bere dohot dongan sahutanami, tarlumobi hulahulanami, taringot tu pangidoanmuna na sahali mangelekhon hamu di sinamot ni borunami. Alai porlu do hatahononnami na di bagasan rohanami tu hamu. Songon hata ni natuatua na mandok: Ia marasar ma aili sai ditaroi bulung singkoru. Naeng masihar ma panaili laho manjalo tuhor ni boru. Ndang pola be ra dohononku angka aha na solot di ateate, dohot na gompang di pusupusu, asa mangkilala ma hamu songon dia nuaeng na di bagasan rohanami. Antong hatahon hamu ma manang na sadia pasahatonmuna sinamot ni borunami i. Parsinabung paranak. Mauliate ma rajanami. Tung tangkas do huantusi hami na di bagasan rohamuna i. Alai rajanami, songon hata ni natuatua nama dohononnami: Sai tu ginjang ninna porda, sai tu toru parbarbaran. Sai naeng do nian nidok di roha hatop mamora, alai hapogoson dope didok sibaran. Di pangidoanmuna i tangkas do huantusi hami songon hata ni natuatua na mandok: Nidurung ma situma laos dapot porapora. Molo buas do tu hulahula, pintor hatop do iba mamora. Alai rajanami, songon hata ni natuatua na mandok: Sai niluluan do tandok, alai na dapot parindahanan. Tolap do pamangan mandok rajanami, alai ndang tolap jamaon ni tangan. Molo tung songon dia pe rajanami na tolapnami, godang ni sinamot sipasahatonnami, uli ma roha ni hamu rajanami hulahulanami. Jadi pasahatonnami ma sinamot ni boru ni raja i. 15 juta rupiah. Rambu pinodon ma i rajanami, jala sirambe manis. Naung disi ma talina, jala disi ma dohot rampuna. Naung disi ma daina, disi dohot hompuna. Boti ma rajanami. Parboru. Hamu raja ni pamoruonnami, didok hamu sinamot 15 juta, rambu pinodon sirambe manis. Adong do hata ni natuatua na mandok: Marmutik ma simarlasuna, mardompakkon mata ni ari. Molo tung marhusor dope rohamuna, manambai otik nari. Paranak. Rajanami, hata ni natuatua nama do na mandok: Nidapot ma aso soit tongon di tombara. Sotung ma didok hamu hami na mangkolit, rajanami, nda silehonon do na soada. Uli ma rohamu manjalo sinamot ni boru ni raja i. Parboru. Raja ni boru, alai asing ni i taringot todoan tu suhi ni ampang na opat, ingkon tangkas do i alusanmuna, ate raja ni pamoruonnami. Paranak. Pos ma roha ni raja i, anggo todoan panandaion tu suhi ni ampang na opat, tangkas do i alusannami. Parboru. Di hamu raja ni pamoruonnami, andorang so hugabehon hami jumolo ma husungkun hami hasuhutonnami. Ai adong do hata ni natuatua na mandok: Lata pe na lata, duhutduhut do sibutbuton. Hata ni raja pe na raja, raja ni hasuhuton do sisungkunon. Jadi on pe nuaeng di hamu bona ni hasuhutonnami. Nunga tangkas dibege hamu pangkataionnami dohot pamoruonta taringot tu sinamot ni borunta i. Nian tung godang do hupangido hami, alai tung songon i dope huroha na tarpatupa ni pamoruonta. Ia sinamot ni borunta na naeng sipasahaton nasida tu hita, godangna 15 juta, rambu pinudun, sirambe manis. On pe pangkataion on hupasahat hami ma tutu tu hamu suhutnami. Hasuhuton ni parboru. Di hamu raja parsinabungnami. Nunga tung loja hamu tutu mangelekelek raja ni pamoruonta, didok nasida holan i nama na tarpatupa nasida. On pe di hamu parsinabungnami, gabehon hamu ma i. Parboru, hamu raja ni pamoruonnami. Ba nunga uli rohanami manjalo na nidokmuna i, sai gabe ma hita jala horas. On pe raja ni pamoruonnami, pasahat hamu ma sinamot ni borunami, nunga rade hami manjalo. Paranak, on pe di hamu hasuhutonnami, suhut paranak. Pasahat hamu ma patujolo bohi ni sinamot tu raja ni hulahulanta. Borhat ma hasuhuton ni paranak pasahathon patujolo ni sinamot i tu raja parhata parsinabung. Dung i dietong raja parhata i ma i. Dung sai dietong laos didok ma hatana, godang ni patujolo ni sinamot jala sisana na hurang sipasahaton ma i di mata ni ulaon na naeng ro. Parboru, nunga dipasahat hamu patujolo ni sinamot ni borunami, godangna 10 juta. Jala panggohi ni sinamot 5 juta pasahatonmuna ma i di mata ni ulaon on. Dipasahat raja parhata ma bohi ni sinamot i tu suhut parboru. Di hamu suhutnami, nunga dipasahat pamoruonta bohi ni sinamot ni borunta 10 juta. Antong las roha hamu manjalonsa, sai anggiat ma didongani Tuhan hamu laho manggunahon sinamot on hombar tu ringkotna. Songon hata ni natuatua na mandok, tonggi ma ninna sibaut, tabo ninna porapora. Molo dung las roha ni suhut, ba las ma nang roha ni angka raja. Dipasahat parsinabung ma tu inang ni boru muli. Parsinabung parboru. Jadi di hamu pamoruonnami, ia tarsingot tu todoan panandaion tu suhi ni ampang na opat dohot tintin marangkup, dihilala rohanami pasahat hamu ma i annon di mata ni ulaon on. Paranak, mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami. Taringot tu na pasahathon todoan panandaion tu suhi ni ampang na opat dohot tintin marangkup, i ma di pesta unjuk na naeng ro. Songon i, songon na nidokmuna i, ba satolop ma hami disi. Parboru, di hamu raja ni pamoruonnami, nunga dipasahat hamu patujolo bohi ni sinamot. Naeng pe otik adong na naeng sipangidoonmuna. Paranak, mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami, i do tutu tohona, dos do tuatna dohot nangkokna. Nangkin rajanami nunga tahatai godang ni sinamot sipasahatonnami tu hamu. Jala nunga hupasahat hami tu hamu patujolo ni sinamot. Asa on pe rajanami pangidoannami, tung sude do hami ulosonmuna. Ai huboto hami do angka nantulang i na malo do martonon. Parboru, toho do i pangidoanmuna i raja ni boru. Alai molo tung so sude pe hamu ulosannami dohot ulos herbang, ianggo ulos na tinonon sadari pasahatonnami do i tu hamu sude. Ianggo di tingki on ulos herbang na naeng sipasahatonnami tu hamu ba ualu lembar ma, didok ma godangna jumlah ni ulos i. Uli ma rohamuna manjalonsa. Paranak, gabe jala horas ma rajanami. Mauliate ma di hamu. Catatan. Dung sidung masiseisean jala nunga tangkas dihatai sadia godang ni sinamot dohot todoan panandaion tu suhi ni ampang na opat jala nunga dipasahat patujolo ni sinamot, somalna do i ndang pola dipasahat sude sinamot i asa adong pasahaton ni paranak tu boruboru di ulaon unjuk jala digoari ma i panggohi ni sinamot. Dung sidung i dipahantus ma muse pangkataion songon naung ditaringoti di na patua hata marhorihori dinding manang di tingki na marhusip, i ma taringot tintin marangkup tu tulang ni pangoli, sadia godangna na naeng pasahathonon ni nasida, sadia sian paranak, sadia sian parboru i. Alai sipatahoran na dua hasuhuton do na mangkatai taringot disi. Pinggan panganan tu parboru dohot ulos tu paranak. Godang ni undangan ni paranak dohot parboru. Mambuhul ari dohot manontuhon inganan gareja manjalo pasupasu dohot gedung tu pesta unjukna. Parbagian ni parjambaru di ulaon unjuk, laho mangkabit mempersingkat waktu di ulaon unjuk, unang pola dihatai taringot tu parbagian jambar disi. Alai di tingki na marhata sinamot i ma i dipahantus. Hira songon jambar mangihut ma di ulaon. Catatan. Molo jambar mangihut di Laguboti Toba ndang adong be dipasahat tudutudu ni sipanganon tu parboru di acara sebelum mangan. Songon i nang parboru, ndang dipasahat nasida be dengke tu paranak. Jadi langsung nama angka parhobas manang naung ditunjuk hian pasahat jambar tu parboru dohot dengke tu paranak. Lapatanna ndang adong be acara tersendiri pasahat tudutudu ni sipanganon dohot pasahat dengke. Molo tung boi disepakati ma di na marhata sinamot i angka panandaion na margollit, songon i nang total jumlah ni panandaion tu parboru. Misalna disepakati mar-150 amplop asing ni horong ni hulahula nasida. Songon i nang ulos tu paranak ditataphon ma jumlahna, misalna 100 amplop, di luar ni ragiragi tu horong ni hulahula. Tujuanna laho manghabit tingki dohot angka na asing na mardomu tu ulaon unjuk i.